Ok, ntawm no yog peb yuav los noj pluas mov ua tsaug rau peb tug Vajtswv. Kuv lub npe hu ua Nkauj Yi Ywj Pheej Lis. Cov no yog kuv cov me nyuam na, peb hnub no peb los ua ib pluag mov uas Mis Kas hu ua Thanksgiving no na, ces nag hmo peb twb mus noj tom church ces hnub no peb ho los noj ua tsaug rau Vajtswv rau peb tsev neeg. Tab sis peb turkey ces peb noj tsis tau lawm ces peb muab qaib, peb tua qaib los ci rau peb noj. Muaj ntau ntau yam zaub mov ntawm no no, kuv tsis hais txog cov zaub mov tab sis kuv hais txog hais tias peb ua tsaug rau peb tug Vajtswv, thiab kuv ua tsaug rau A Cas Txawj Vaj tias vim muaj A Cas Txawj Vaj nrhiav tau tus Tswv Yexus los rau peb, es peb thiaj li txawj los ua tsaug rau peb tug Tswv Yexus. Txhua yam txhua tsav yog peb tug Tswv Yexus xwb. Es ua tsaug rau Tswv Yexus tseem pub peb cov niam tub txhua leej txhua tug tseem muaj txoj sia lub zog ib hnub, ib lub xyoos dhau los txog rau tam sim no, es peb yuav los ua tsaug rau peb tug Tswv Yexus. Peb tsis muaj ib yam dab tsi pauj tau tug Tswv Yexus txoj kev hlub peb, tab sis peb muab tej zaub mov ntawm no los noj ua ib ke ua tsaug rau peb tug Tswv Yexus tias nws hlub peb, nws tuav txoj sia, peb txoj sia. Vim peb txoj sia, tus Tswv Yexus yog tus tsim thiab nws pub rau peb xwb peb thiaj muaj txoj sia nyob. Yog li peb thiaj li zoo sab thiab ua tsaug rau peb tug Tswv Yexus lub npe uas zoo tshaj plaws. Es ntawm no mus ces peb yuav los hu ib txoj nkauj tag, es peb mam li noj mov na. Peb sawv daws los koom siab hu txoj nkauj ob. Ua tsaug Leej Txiv kom pab kuv dlig. Ua tsaug Leej Txiv nas hnub tso kws. Ua tsaug Leej Txiv kom pub rau peb muaj txuj sab ntev dlawb hmoov ib txhis. Ua tsaug Leej Txiv pub mov rau peb. Ua tsaug Leej Txiv nas hnub tso kws. Ua tsaug Leej Txiv kom pub rau kuv muaj txuj sab ntev dlawb hmoov ib txhis. Hallelujah, ua tsaug Tswv Yexus. Ok, peb thaij video los xaus li no xwb, peb yuav noj mov lawm, nej nrog peb noj.